Ayo minta izin bang. Apa tuh? Ayo mau didik bocah dulu dah, biar lebih kenceng kepelannya. Yaudah, lu ajarin tuh bocah biar lebih tangguh nanti ngelawan lawan-lawan yang lain. Iya bang. Ya bukannya apa, bagaimana ya? Kalau udah sampai kayak keadaan gitu mah ngeri juga. Yaudah bang. Yaudah, lu atur aja ya. Iya, di belakang soalnya, Bon. Iya bang. Ya. Lidor, lu kalau mau tahu nih, jalan yang jarang disabok orang ini, selain kita orang. Ini yang disebut Jalan Sanca Manuk ini. Pas bener ini tempatnya. Iya, serem. Emang tempat garong nih. Ya. Tapi ini ngomong-ngomong anak gua ada pada kemana ini? Justru itu gua lagi nungguin juga. Hari ini belum ada nongol. Dari malam sampai pagi begini belum ada yang nongol kita. Emang anak gua lu sama anak gua udah kayak kentut sama tai. Nggak bisa diandelin. Jalan. Emang begini. Namanya juga jarang disapa orang. Supaya lo tahu aja, Dor. Iya, jalannya mantap ini. Pas. Bang, udah selesai? Udah selesai bang. Ini hari gue pengen ngajarin sesuatu yang gue pelajarin dari luar. Lu belum diajarin sama Mbak Bel. Ayo ikutin gue. Iya bang. Jampang ada si jago dulu, kumis melintang, dada berbulu. Waduh, bang, kita masuk dulu nih. Masuk. Bujok udah capek bener kita keliling-keliling bae dari tadi nih. Oh iya, ya gue juga capek. Dari sini, duduk. Din, lu liatin gua. Apa yang gua ajarin ke bocah bakalan lu terusin nanti. Dan buat lu berdua, lu yang namanya Aji Saka ya? Iya bang. Anak yang diangkat sama Babel. Iya. Lu sama senasib sama dia. Kalau dia yang gue yang bawa, dan gue titip dia antara malu jadiin adek. Lo baru tahu kan, Dor, kawasan gue yang begitu luasnya. Tadi lo gue ajak jalan ke gua Manuk itu, yang sebut orang-orang Sanca Manuk. Nah itu yang jarang sama orang. Lah, cuman jalan doang gitu capek bener ini. Ini ngomong anak gua kemana ini dari pagi kagak ada yang nongol. Ya gua kata, gua nungguin juga ini. Lo tau sendiri kan, tugasin dari malam. Hari gini belum nongol juga. Emang anak gua, lo sama anak gua udah gak ada yang semenggah dah. Pusing gitu. Capek nih. Saya layani kota le, bukanlah sengaja. Bener-bener emang luas meluas kawasan lu bang. Iya. Cuman gue bingung nih sepi begini kampung, Mbak. Ilahi loh. Apa yang diharapin kalau begini? Kampung kosong, daerah Klower sama Rawancet mah adanya kodok doang. Pantes anak buah lo nih telat padanya kalau begini nih jadinya. Iya. Kalau tiup suling memang berbunyi bangsi. Dor, gue sih mau ngasih informasi aja sama lo. Ya, di Klower sama Rawancet sekarang banyak banget janda. Lu mau kagak? Bahenol kagak jandanya? Ya justru itu montok-montok. Ayo bang! Ujung buset lo, kurang ajar lo. Dari mana aja lo? Gua tunggu dari semalam lo. Ini bang, Depleng nggak mau balik. Kemana emang? Dia ngurus maling kecolongan DB kita. Kena? Ora bang. Anak gua goblok lo. Kagak bisa diandelin lo. Dengerin tuh, Dor. Tawa lagi lo. Hebat berarti bang anak buah lo. Bujuk buset. Wah, lu mikir goblok juga lo, Dor. Lah, nangkep maling be kagak kena apa gimana? Iya emang. Garis doang maunya. Udah sekarang berangkat nih. Kalau udah gitu ya. Kemana ini kita? Udah jalan lagi ikut gua lo. Tempat biasa. Tempat biasa, ayo. Ayo. Lu belum masuk ini kita. Udah lah, jangan ngaso lo. Jangan segala ngaso-ngaso. Udah ikut gua. Capek gua kalau kayak gini bicaranya mah. Assalamualaikum mbak. Waalaikumsalam. Lo. Ini Aji sama Saka kemana mbak? Oh, dia lagi pada latihan di belakang. Dulu samperin sana lah. Iya pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, capek ini dong diajak jalan baik. Oh, tenang lo. Diam, diam. Waduh kita ngaso ini. Capek lo. Bang, Apa sih? ngaso belum ngaso. Hei lah, gua juga capek. Jedok aja lo. Gua juga tuh jatuh kagak nih. Buset dah, ini gua diajak kemana sih dari tadi muter baik. Jadah doang. Gawe ini gua. Kapan berhenti? Ini jalan muter beda tadi. Oh begitu. Udah lu ikutin gua. Gua juga capek. Capek ini kita. Udah diam lo. Apa? Yang bacot aja lo. Gua mau ngaso dulu. Gua juga capek. Nah, gitu kayak ngaso. Ayolah. Capek ya. Kita capek ya. Gua juga capek nih jalan. Lagi harus buku lagu jalanannya. Bukan. Gua mau ngetes lu pada. Gua masih kuat kagak? Kuat, dekat dong aso. Oh gitu. Assalamualaikum. Ya udah sekalian, lu berempat. Kita lanjutin lagi pelajaran yang tadi. Ikutin gua. Ya, semua dari apa yang ibarat kata lu pelajarin harus dari hati dan melalui yang Maha Kuasa. Itu sejatinya silat pada diri. Jalanin, lakuin, dan lestari. Bismillah. Angkat tangan. Allahu Akbar. Hei bang, Ya. Bagaimana ini kalau kita sambil istirahat di sini? Iya. Semua tes anak buah abang nih. Oh, kita hiburan begitu? Lah, iya. Siapa takut? Tuh, jagoan saya si Kosim. Kosim. Ayo. Bang. Lah ilah bang. Hah? Baru juga ngaso, udah suruh ribut. Jangan bikin malu gua lu. Siapa ke lu? Dia kan wakil abang. Iya. Kalau urusan berantem saya siap-siap. Nah begitu, kalau lu nggak mau kasih si Jabrik. Kasih napas dulu, sian dia ngapa-ngapain begitu. Lah, udah juga kasih napas-napas. Udah yuk. Aduh, pengen tahu, gue lihat kemampuan lu pada. Ada hiburan ini kita. Ya udah kita liatin, pengen tahu. Nah, kita ini berdua ngapain ini? Nah, lu bontot, ya Brik. Lu Brik pijit gua. Iya. Lu tat pijitnya bang. Buset. Udah jangan banyak buset-buset lo. Lu bang kemampuan kagak ada lo. Ini buset. Cuma ke garis doang, lu buruan lah. Dengan soalnya udah kayak apa Itu baru mantep bang. Hah? Ya emang begitu. Saya setuju itu. Aduh. Pokoknya anak buah kalau nggak bisa kemampu suruh ngurut. Mijit kita begitu. Baik benar. Diam tuh, biar itu lah. Nah, Enakan abang ini mah. Udah lu mulain lu. Mantep dah. Yang kita aja lu. Udah lu buruan. Jangan pandai banyak gaya. Mencak mulu gua liatnya. Sikat habis. Let's go. Go. Gua bilang apa, Dor? Jatuh kan anak buah lo. Hei Kosim, jangan malu-malukan gua. Lu jatuhin sekalian. Bujuk buset. Habisin bleng, sikat. Udah habisin. Let. Ya. Jatuh lu sekarang mah. Tutup. Waduh, itu pertandingan. Belum waktunya Dor ngeluarin ilmu begitu anak buah lo. Lah emang kenapa diberhentiin bocah lagi pada latihan? Biar kagak gentar jadi kalau ngadepin penjahat. Oh begitu. Itu anak buah gua belum gua latih seperti itu. Wah, payah juga berarti. Waduh. Lo tahu sendiri, kalau punya ilmu jangan lo kasih semua sama anak buah. Kalau gua mah kagak tegaan sama anak buah, biar dia kuat. Makanya lo ditipuin buah anak buah lo. Payah bener dah. Aduh, aduh. Kosim, Debleng, udah sini lo. Rumahnya ngos-ngosan banget lo. Udah sini. Capek lu pada. Udah begini aja dah. Supaya lu ngilangin capek, lu berangkat lagi aja. Lu nyari hiburan. Buset, lah bener orang ngasoknya ini mah bang. Lu nyari hiburan. Mau nyari janda kek, mau nyari apa terserah. Udah sana lu berangkat sana. Udah. Gua mau ngobrol sama Gedor. Pergi, mendingan pergi gua. Gua mau ngobrol sama Gedor dah. Terbalik minta diurutin baik. Udah tenang aja lo. Wah, lu bener-bener Bang sama anak buah lu tega lo. Kagak ada istirahatnya tuh bocah. Dor. Kalau anak buah itu jangan kasih arti. Kalau perlu kasih ampela. Biar dia tahu arti kehidupan. Udah yuk kita berangkat ya. Hah? Buat lu berempat, generasi selanjutnya dari Babeh, hanya ada pesan buat lu. Silat bukan cuma sekedar dari kepelan atau pukulan, tapi silat dari hati dan yang maha kuasa. Ngaji diri, ngaji tentang dalam agama diri. Dan ingat buat lu semua, jadilah pesilat yang bebas. Jangan suka dirantai seperti kerbau yang dicocok gitu. Bebas seperti macan yang ada di alam bebas. Itu sejatinya pada diri. Silat, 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 tradisi yang kita punya dari negara kita sendiri. Dan semuanya jangan pernah putus. Jaga, rawat, dan lestarikan dari apa yang menjadi suatu kebutuhan. Ayo kita lanjut. Gue mau pamit ke bapak. Udah Bang, kalau begitu saya pamit aja pulang. Oh iya. Karena saya udah capek ngikutin abang ini dari pagi jalan terus kagak ada berhentinya. Oh begitu. Kagak ada bebolehannya. Oh begitu. Heeh. Harus lu balik. Balik. Ya udah, lu hati-hati di jalan aja ya. Oke. Hah? Ya. Ya kita berpisah di sini persimpangan nih. Bang, ngomong-ngomong ya mau pamit lagi nih. Sebelum ayah pamit, iya mohon maaf dulu nih Mas. Ayah mau nitipin bocah dulu si Udin. Biar di sini bisa ibarat kata bantu-bantuin abang sama yang lain. Ya udah tuh, kalau mau berangkat lagi mah. Tapi Iya, lu hati-hati ya. Iya. Ya sebelum ayah berkelana lagi juga ayah pengen ngecek nih kampung dulu. Ayah denger-dengar makin gawat be di sini. Ayah pengen tahu siapa ada lengkotnya. Yaudah, coba lu selidikin ya. Iya Bang. Supaya lu tahu. Iya. Gitu Bang. Ayah pamit ya. Yaudah. Hati-hati lu ya. Pesan buat lu. Lu kudu jaga baik-baik diri lu. Ingat kedua orang tua. Iya, ya. Ya Bang. Yaudah hati-hati. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana sih Neng? Buru-buru amat. Pulang Bang. Be dulu. Enggak ah. Ya. Bentar dulu, bentar. Mari dulu, mari dulu. Enggak Bang. Mau kemana sih? Buru-buru belas. Mau kemana sih Neng? Buru-buru amat. Ih. Bang gue. Oh, kagak beres ini Bang. Mau kemana sih Neng? Tolong Bang, saya dikejar sama orang itu Bang. Lah, lu ngapa mundur Bang? Kayaknya ini mah urusan lu sih. Karena lu kan tadi menang lawan gua. Lu lawan, badan lu juga gede. Lawan tuh si Bang nih. Bukan gua be, ini. Iya. Bang, minggir lu. Siapa emang lu? Ayo Bang, Kosim. Dari jauh. Ini tinggal bes Kosim. Udah Neng, biarin. Ini urusan ayah aja Neng. Neng lanjut aja langsung. Ya, makasih ya Bang ya. Iya, ya Neng. Kita ingin biar be. Wah. Tuh kan kalah si Kosim. Goblok gedean bener. Gua juga. Mampus lu, Kosim. Gua juga antara ada kasihan sama orangnya sama dia. Soalnya tadi udah ngerubuhin gua dia. Iya, gua. Masih mau lagi lu? Enggak bang, ampun bang, ampun bang, ampun. Bang, break. Ini pada mana? Kabur lah gua. Hibrid. Dah. Tuh, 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 tuh. Tuh. Yuk.